Қаршы алығыз Расул Дәулетқұлов. Һаумығыҙ! Сәләм, дуҫтар, ҡәрҙәштәр, туғандар. Башҡортса аңламаған ҡотаҡбаштар. Хәҙерге заманда саф башҡортса һөйләшеү, үҙ фекереңде башҡортса әйтеү бик ауыр, бик ауыр. Шул арала мине бына ниндәй башҡорттар аптыраталар. Улар ошолай тип әйтәләр: мин ысын башҡорт, мин тик башҡортса ғына һөйләшәм. Һәм тора башлай Наполеон уңған баш. Аҙаҡ, әммә ләкин аҙаҡ аралашҡан ваҡытта һөйләй ҙә һөйләй ҙә, ҡапыл башҡорт үҙен онотоп китә. Һәм ошо ваҡытта шундай уникаль фраза әйтеп сыға. Беләһеңме, урыҫ әйткәндә, һәм урыҫта шылтыратып китә. Башҡортса һөйләшә кеше. Бына урыҫта әйткәндә, ах ты, сука, хитрый сын, блядь. Бына әйҙә улай нишләп беҙ бында борсолоп торабыҙ ул? Финал әйҙә башта сыҡ та ул. Һаумығыҙ, сәләм, һәм урыҫта әйткәндә, добрый вечер, здравствуйте, херачим стандарт на русском. Нишләп бында тырышып торабыҙ ул? Урыҫтар бит улай һөйләшмәйҙәр. Здравствуй, Алеша. Здравствуй, Софья. Ну что, пойдем в сарай, говоря по-башкирски, гыр һаралайыҡ, ауылдан ашатайыҡ, бесән тотайыҡ. Пойдем, Софья. Йәки Лондонда ике аристократ һөйләшеп торалар ҙа. Hello, Jack. Hello, Steve. How are you? I'm fine, thank you. Speaking Bashkir, әйҙә баллап сәй эсәйек. Иҫ киткес хәл, дуҫтар. Ысынлап та хәҙерге заманда йәштәргә башҡортса һөйләшеүе, башҡортса стендап яҙыу бик ауыр. Ауыр, әммә ләкин бик ҡыҙыҡ. Быға әйткәндә, стендаперҙар тураһында, әйе, хәҙер бөтәһен дә һөйләп ебәрәм. Стендаперҙар бер бүлмәлә йыйыналар ҙа, ну, нисек бүлмәлә, бер малайҙың студияһында инде. Һәм эсеп, көлөп, фифа уйнап, 2 ай буйы буҡ тибеп яталар. Шунан стендап кисенә бер төн ҡалғас, Урал Каримов башын күтәрә лә, егеттәр, әйҙәгеҙ стендап яҙайыҡ, тип артабан йоҡларға ята. Ә артабан иң ҡыҙығы башлана. Стендап яҙғанда һуғышып, талашып бөтәбеҙ. Сөнки башҡортса стендап яҙабыҙ, ә башҡорт теле үҙенсәлекле, диалекттары бик күп. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, бер бүлмәлә күп егеттәр, һәр беребеҙҙең үҙ диалегы бит инде. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Бында Илгиз Хәмитов ултыра, Әбйәлил диалегы, бында Кәкре Сүкеш ултыра, Баймаҡ диалегы, тегендә Марсель ултыра, Йәнсүрә һөйләшеү, тегендә Азат Йөзүметдинов ултыра, Кәкре диалегы менән. Һәм уртала бөтә диалекттарҙың батшаһы Урал Каримов йоҡлап ята. Һәм башлана талаш, һуғыш. Юҡ, улай дөрөҫ түгел, улай бер кем дә һөйләшмәй. Да пошел ты нахер, блядь, беҙҙең ауылда бөтәһе лә шулай һөйләшәләр. Ҡайҙан ул һүҙҙе һөйләп, уйлап сығарҙың, күт тишегенән сығарҙың, белдеңме? Баймаҡ чемпион, финалға бүтән пиво алмағыҙ. Әле стендап яҙығыҙ әле. Азат, өлкәндәр һөйләшкән ваҡытта ҡыҫылма. Һуғыш, талаш, китаптар, ошолар. Бына ошолай, дуҫтар, беҙ стендап яҙабыҙ. Урыҫ әйткәндә, ярай, һүгенмәйем инде. Юҡ, ярай, беҙ йәштәр башҡортса һөйләшә белмәйбеҙ, ысын итеп. Ә һеҙ күрҙегеҙме, нисек беҙҙең район башлыҡтары, беҙҙең чиновниктар нисек һөйләшәләр, нисек интервью бирәләр. Улар бит урыҫ әйткәндә тигән фраза менән ҡулланмайҙар. Шунда уҡ я башҡортса, я урыҫта, я башҡортса, я урыҫта һөйләшәләр. Бер телдән икенсе телгә күсеүен үҙе лә һиҙмәйҙәр. Я башҡортса, я урыҫта, я башҡортса, я урыҫта, я бац татарса. Шундай бонус. Сюрприз китмәне. Ундай интервьюны мин ошолай тип күҙ алдыма килтерәм. Рәшит Марат улы, әйтәгеҙ, һеҙҙең районығыҙҙа эштәр нисек бара? Ул шунда уҡ яуап бирмәй, ҡатып тора ошолай. Уйлай. Так, это же мне вопрос задали, да? Башкирские слова вспоминать надо. Так, щас, так, все, про район, все, понял, ага. Там ушли, ҡараш, китте, йөҙөн эшләй ҙә, ул райондың башлығы бит ошолай. һөйләп ебәрә. Беҙҙең районда эштәр бик яҡшы бара. Бына 2 ай буйы 4 гектар зерно посадили бит инде. Думаем, бөтәһе лә хорошо буласаҡ тип ышанабыҙ. Министр сельского хозяйства әйтте бит инде, бөтәһе лә самое главное ул труд һәм поддержка. Һәм беҙ уға ышанып торабыҙ. Шунда ҡороһом килә. Һеҙҙе, блядь, нисек районның башлығы тип ҡуйҙылар, ә? Егә аша түгелме? Юҡ, ярай улай. Улар һәйбәт кенә, матур итеп микрофонға һөйләһәләр, үҙе булмаҫ инде. Улар микрофонды ла тота белмәйҙәр. Улар микрофонды алалар ҙа, беҙҙең районда эштәр шулай. Ошолай килеп төштө. Ҙур рәхмәт, дуҫтар. Ярай, дуҫтар, республикабыҙҙың район башлыҡтарына, чиновниктарға уңыштар һәм әлифба китабын теләйбеҙ. Артабан барабыҙ. Дуҫтар, яңыраҡ ҡына магазинға барҙым. Әйе, ҡайһы ваҡытта мин магазинға йөрөйөм. Аҡса булғанда. Һәм магазиндың өҫтөндә бөтәбеҙгә лә билдәле яҙманы күрҙем. Аҙыҡ-түлек. Дуҫтар, кем ошо һүҙ менән үҙенең көнкүреш ваҡытында ҡуллана? Аҙыҡ-түлек. Дөрөҫ бер кемгә лә. Беләһегеҙме ни өсөн? Сөнки ул туры тупой тәржемә. Шул туры тупой тәржемә менән шөғөлләнгән кешеләрҙе мин шулай уҡ аңлап етмәйем. Аҙыҡ-түлек бер кем дә улай һөйләшмәй бит. Ғаиләлә бит улай һөйләшмәйҙәр. Ҡатыным, бәғерем, зарплата түләмәнеләр. Нисек түләмәнеләр? Беҙҙең бит аҙыҡ-түлек бөттө. Нисек бит аҙыҡ-түлек йәшәйбеҙ бит. Балалар ас. Һәм балалар йүгереп китә. Атай, аҙыҡ-түлек аша. Үләм, атай! Аҙыҡ-түлек. Һәм ошондай һүҙҙәр беҙҙең арала бик күп, бик күп. Тағы бер ысын хәл. Бер ваҡыт поликлиникаға барҙым. Әйе, мин ҡайһы ваҡытта поликлиникаға йөрөйөм. Аҡса булғанда. Һәм кергән ерҙә ошондай яҙманы күрҙем. Ысын хәл. Ошолай тип яҙылған. Һорашыу һунар итеге үткәргән иргә. Нимә тураһында яҙылған беләһегеҙме? Белмәйһегеҙ, башҡорттар ултыралар бында. Тәржемәһе шундай. Спрашивайте бахилу регистратора. Шуның авторын һорағым килә. Һин нимә, долбоеб әллә? Шунан һуң, дуҫтар, әйҙәгеҙ бергәләп башҡортса һөйләшергә өйрәнәбеҙ. Китаптар уҡығыҙ һәм балаларҙы ысын итеп башҡортса тәрбиәләгеҙ. Ҙур рәхмәт, дуҫтар. Рәхмәт.